Öksürüğünü kapa, mikropların yayılmasını engelleyin. Kullanılmış kağıt mendilleri çöp kutusuna atınız. Öksürürken veya hapşırırken ağzınızı ve burnunuzu bir kağıt mendille kapatın. hsgm.saklik.gov.tr Burası Toplum Sağlığı Merkezi. Ortalık boş. Keten Üreme Sağlığı Birimi üst kat. Mamografi RIA birimimizde uygulanmaktadır. Korona aşıları için nöbet tutmaktayız. Lütfen aşınızı olunuz. Öyle değil mi Tuncay Bey? Aşılarını olsunlar değil mi vatandaşımız? Hayırlı akşamlar, iyi akşamlar.